Ere buya, naende kende nkero atigarete ase amarieta otebire onsi. Igo nchake naende? Naki motindiete iga mbuya mono. Nonya omogaso oyio okorora amo moinywe monyoigweti. Tiga mbeke amatangaso, inche ase amarieta nkorokwa Evelyn Nyotae Ogendo, inche nomoibori bw'Abagirango Maate. Seito maate abagirango more iga? Naki mogoteba? Emwachwaya gose emwatirimboka? Emwachwaya? Mwanyenyete riororo igoro? Igo more msuri? Inche bono enka yane ya kabere inche nomomachoge, naende morochi ng'a korwa aria seito na gocha iga okorora ng'a norobebe rwoka rwarenge. Moroche tofauti? Tofauti nero? Gose ore okobachanda? Kinde iga, kinde iga gaki. Naki mwaigwete omonwa oye ogotiororoka? Tiga abanto babwate chindamwamu basuke araria ensemo. Ekero baroche gavana agotokonya engencho eye, ngavana ki Kenya erendete abanto baye isipokuwa Mheshimiwa Simba? Ning'o? Ning'o? Esugukuu mwariete? Egechuni gaikere? Gavana oito iga are gavana abwo abanto batari kwenyara, gose bono? Abare bakwenyara nabwo bakorama gavana oito, gose bono? Wanataka tajiri waendelee kuwa tajiri na maskini aendelee kuwa maskini. Sasa gavana wetu amesema kikomo itiliwe, au sio? Gavana narateri iga egere baria bakobwata baria bande baigwe korwa rogoro toroche. Igo bono mwamanya kerongo tari ngokwana ekenyamorero mwakiri. Moroche mbuya gotiga egere geikere baria. Intwe bono totagete komanya naki Osoro oretire amagoso ase Kisii County. Yeye amekuwa adui wa maendeleo. Amekuwa enemy of progress. Obeire omobisa bw'amagendo. Inki ekebe abanto bare kogenda koegwa gari chibesa bairere abana esukuru? Obobe mborai tari endamwamu? Tiga omorai otagete oborai bonde bwonsi. Tiga arende laini yaye amanye ng'a wabishane kwa maendeleo. Onye gavana oretire chibag, tiga ebikoroto abana baito babeke. Onye oyonde oretire ebikoroto, tiga eyuniform abana baito babeke. Osaba. Oria onye taraena na Christmas tiga aganye Easter atoe endagera torie. Igo nkobe nakwana? Alafu twamanya goika twakwana twakwana abanto baminto Kisii county engima na Nyamira twensi pi ntobwati principal secretary gaki. Igo yaani intwe ntobwati monto oria ogoaka county principal secretary e PS. Igo moigwete? Gaki omogaso oyo ororire. Naende amarieta amwaigwa, nataratia kebikura bibere bitato bikambora. Nkomenta more? Obogambi obo mwanchire? Amasabo nkombekera more? Nkwancha more nyakonywa eriogo esauti tesira? Nkwancha more torende amang'ana y'osoro korwa bogirango? Nkombwatesi more mokorora bakondama? Omanyete bono bache bachake kondama Abana abwate amabere oyomo tari bw'omosacha oyo, oyo gose ninki, osarire mosacha oye, tari bwoye. Igo nkonena more? Igo nsuke gose ntari koba? Amina. Nyasae oyio, mokoegwa chineti, etube buya gose bono? Ntotaeti mareri, ntotaeti kopungusa ekura y'egavana yaito. Amina.